Композитор, дирижер, фӕндырдзӕгъдӕг, педагог, хъомылгӕнӕг, бирӕ ахуыргӕнӕн амынддзинӕдты автор, ирон адӕмон музыкалон фольклор ӕмбырдгӕнӕг, нотӕтӕм сӕ рахӕссӕг, ахӕм бирӕ диссаджы хӕрзты бацыдис йӕ адӕмӕн Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат Гӕздӕнты Гаппойы фырт Булат. Ирон музыкалон аивады патриарх, афтӕ дӕр ма хонынц Гӕздӕнты Булаты национ культурӕйы рӕзтыл бирӕ азты дӕргъы ӕнувыдӕй кӕй архайы, уый тыххӕй. Нӕхи Булик, зӕгъгӕ, фырбуцӕн хонынц ирон адӕм Булаты. Нӕ аивады ӕвӕрӕнты Гӕздӕнты Булатимӕ баст ӕрмӕг бирӕ кӕй ис, уый махӕн ӕхсызгон у. Чысыл фӕстӕдӕр ын уӕ размӕ рахӕсдзынӕн йӕ аив цӕгъдтытӕй иу. Булат райгуырд Ольгинскӕйы дыууын дыккӕгӕм июны 1936 азы. Фондзаздзыд лӕппуйӕ йӕ зӕрдӕмӕ арф айста ирон фӕндыр ӕмӕ йӕ уӕгъд нал суагъта. Фӕндыры фӕстӕ-иу зынгӕ дӕр нӕ кодта, афтӕмӕй-иу ӕй ацӕгъдын кодтой суанг хъазты дӕр ма. Бирӕ фӕндырдзӕгъдджытӕ йӕ разӕнгард кодтой, фӕлӕ ӕппӕтӕй фылдӕр бауарзта Икъаты Серафины фӕндырдзагъд. Музыкалон училищемӕ Булаты райстой, хъӕуы авд къласы куы фӕци каст, уӕд. Йӕ ахуыргӕнджытӕ куыд рӕдау, куыд домаг ӕмӕ куыд хӕларзӕрдӕ уыдысты, уый абон дӕр ма ӕхсызгонӕй ӕрымысы Булат йӕхӕдӕг. Леон Давыдов, Павел Антонюк, Владимир ӕмӕ Евгений Горшковтӕ, Рагнеда Герман, Гайттаты Заирӕ, раст цыма сӕхи сывӕллӕттӕ уыдыстӕм, афтӕ ныл, зӕгъы, мӕт кодтой. Фӕндырӕй уӕлдай ма Булат сахуыр кодта фортепианойыл, балалайкӕ ӕмӕ домрӕйыл цӕгъдын дӕр. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ, куыд педагог, афтӕ райдыдта Дзӕуджыхъӕуы скъола-интернаты 1959 азы. Тагъд рӕстӕджы кусын райдыдта республикон музыкалон училищӕйы, ныртӕккӕ хӕссы Гергиты Валерийы ном. Байгом дзы кодта сӕрмагонд кълас, фӕстӕдӕр ма кусын райдайдзӕн аивӕдты колледжы дӕр. Чи сӕ банымайдзӕн абон, Гӕздӕнты Булаты къухӕй цас дӕсны фӕндырдзӕгъдджытӕ рахъомыл, цал ирон чызг ӕмӕ лӕппуйӕн бауарзын кодта фӕндыр, цас ын фӕнывылдӕр кодта сӕ цагъды гӕнӕнтӕ. Ныр уыдонӕй бирӕтӕ кусынц ӕмӕ фӕллой кӕнынц Ирыстоны алы рӕтты, аивӕдты уӕлтӕмӕны зӕлтӕй рӕвдауынц дзыллӕты. Уыцы ахуырдзаутӕй бирӕтӕ абон ӕргом фӕзӕгъынц, куыд тыхстысты ахуыры рӕстӕг ӕнӕ музыкалон литературӕйӕ, цас зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой. Фӕлӕ, зӕгъынц, Булатӕн рацыдысты тиражы йӕ чингуытӕ «Ирон фӕндыры уӕлдӕр дӕсны скъола», «Школа игры Настинской гармоники», зарджыты ӕмбырдгонд «Дӕулумӕ зарӕг» ӕмӕ ма бирӕ ахӕм хъӕугӕ ӕрмӕг. Иудзырдӕй, ирон цӕгъдтытӕ ӕмӕ зарджыты мелодитӕ тынг аив ӕмӕ дӕсныйӕ нотӕтыл фыст ӕрцыдысты. Цас зынгӕ фенцондӕр уӕд музыкалон скъолаты ӕмӕ училищӕты ахуырдзаутӕн. 1956 азӕй фӕстӕмӕ Булат кусын райдыдта Цӕгат Ирыстоны телерадиокомпани «Аланийы» адӕмон инструментты оркестры. Цалдӕр азы фӕстӕ та сси йӕ аивадон разамонӕг ӕмӕ дирижер. Фыццаг рӕстӕг пленкӕ нӕ фаг кодта, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ оркестр фыста комкоммӕ эфиры радиойы ӕмӕ телеуынынады дӕр. Фӕстӕдӕр та оркестры уацмыстӕ фыст ӕрцыдысты радиойы фонотекӕйы ӕмӕ фирмӕ «Мелодии» пленкӕтыл. Абон Булаты оркестр, афтӕ йӕ хонынц адӕм, у нӕ национ хуыздӕр хӕзнатӕй иу. Сӕрмагонд бынат ахстой ӕмӕ ахсынц йӕ репертуары ирон зындгонд композиторты уацмыстӕ Кокойты фсымӕрты, Алыккаты Ахболаты, Плиты Христофоры, Хаханты Дудары, Бериты Алыбеджы, Хосроты Тотырбеджы, Ӕлборты Феликсы, Гӕбӕраты Ильяйы ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕрты уацмыстӕ. Уыдон оркестры дӕсны музыкантты ӕнувыд куысты руаджы систы тынг зындгонд нӕ республикӕйы. Адӕм сӕ тынг бауарзтой. Оркестры репертуары ныртӕккӕ ис 600 уацмысӕй фылдӕр. Гӕздӕнты Булат йӕ фӕндыримӕ кӕм нӕ уыдис, Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр, уый абон зын зӕгъӕн у. Швеци, Исланди, Норвеги, Англис, Шотланди, Куба, Германи, Турк, Финлянди ӕмӕ ма бирӕ бӕстӕты аивадуарзджытӕ-иу тыхджын къухӕмдзӕгъд сарӕзтой Булаты фӕндырдзагъдӕн. Чызджы сагъӕстӕ, хъӕлдзӕг зарӕг, дидинӕг, быдираг лӕппутӕ, дӕуӕн зарын, Цолайы зарӕг, мӕ фӕллад цӕстытӕм мын ма кӕс, ацы ӕмӕ ма бирӕ рӕсугъд зарджыты автор у Гӕздӕнты Булат. Йӕ уацмыстӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зындгонддӕр артисттӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ репертуарты сты. Булат ныффыста музыкӕ бирӕ спектакльтӕм Дыууӕ чындзӕхсӕвы, Мӕ усы лӕг, Цола, Зӕххон хуыцӕуттӕ, Чермен, Сӕтти ӕмӕ Бӕтти ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны телеуынынады кинонывтӕй дӕр бирӕтӕ аивгонд ӕрцыдысты Булаты музыкӕйӕ. Фарн, фӕндыр, Ирыстоны ритмтӕ, кафт ӕмӕ иннӕтӕ. Йе стыр куысты тыххӕй йын паддзахад дӕр кӕны аккаг аргъ. Гӕздӕнты Булат абон цӕры ӕмӕ кусы йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. Райы ӕмӕ фӕцин кӕны канд йӕхи ӕнтыстытыл нӕ, фӕлӕ ӕндӕрты хорз бакӕнгӕ хъуыддӕгтыл дӕр. Нырма йӕм царды ирон аивады рӕзты бирӕ хорз фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ис, ӕмӕ йын ӕххӕст кӕнӕнт. Амондджынӕй цӕрӕд ӕмӕ фӕллой кӕнӕд йӕ аивадӕн бирӕ табугӕнджыты фӕндиаг.